Tugot, Tinapalabas. Tinapalabas, naglaban da Ruben ken Lindon. Nakuna tinaud-udi nga agayat lang daytoy ken ni Diana. Iso ana aramid na ti agbalin adakes. Gaputa kayat na abukudan ti ayat ni Diana. Nakarik na iti asin ni Ruben, ket dinan pinatuloy apatayen ni Lindon. Timmal likod daytoy, ket pimmanawen. Iti sabali abangir, madandanagan payla nila kay Ignas. Gaputasan nga agparparang ni Ruben. Inandingay met ni Diana ti lakay, ket nakunana anasken apatib kerenda ti pakinakimda. Nakabil ni Mr. Fortes ni Lindon, gaputasan na nagbaligi anang patay ken ni Ruben. Ad-adda pa'y ang nagbusor ni Lindon, idi inasitgan ni Doña Dolores. Kabayatan na, agmaymaysan ni Lindon. Ita gagayem, denggan nyo tituloy, tinubela tayo anapaulwan. Tugot, Tinapalabas! Addan tupay panagkita mi kini Ruben. San amay may sa tigundaway. Jakmat maawatan. No apay ajak maaramid apaltugan idi nagtalikod. Kaya't ko asangon-sangot ti panagrangat mi. Kas itinaybaga kon iti kalabas. Kaya't ko ngagduelo kami. Kan patas ti laban. Nalaing ngagpaliiw ni Ruben. Kalat-latan ang nagparang. Ket pinaltugan na ti pilid tilugan ko. Ngem siguraduak nga iti sumaruno apa nagkita mi. Napimpintas pa'y alaban ti mapasamak. Itay ka pa'y ngagmaymaysa, Lindon. Naunag ti pampanunutan. Apay ka di. Si kamat gayam, papa. Nasakit ka di tinagam mo. Gapo iti parang kabil kukin ka. Numaramid mo amin na kayat ko. Saan agmat ngagbalin anakuspagkan ka. Papa. Dahil iti tamdanam. Saan niya amin nagundaway? Ket naragsak ka. Ken kukwam amin nagundaway. Ha? Nasken niya agsakripisyo ka para iti grupo tayo. Impagarup ko na matulungan na kadagiti illegal a negosyok. Ngaman niya tinaramid mo. Nagbaybaya ka. Gapulaeng itiawan ka is ka na, ababae. Manipod pimanaw ni Mama iti dakkel abalay apag nanaadan mi kan ni Auntie Ansing. Saanen ang nagparparang pay manang selya? Nalabit asimuruton ken ni Lindon, senyorita. Nalabit akasta. Awanen ti sabali pay apapanan na. Isakit na launay ni Lindon, ken iso ti kayat na apakikalay saam. Awanen ti dwadwa, nga adda pa kay naigan ni mamam kadagiti riribok a mapaspasamak. Manang? Idi pay laeng amarikriklak day takenkwana. May salaeng ti kayat a mapasamak ti inam. Ti maaddaan iti kinabaknang. Wen, manang selya. Tila ang kwarta tinapatagkan ni Mama. Saan nga impatag ni mamam day di Don Roberto? Pasig apamarang dagiti impakpakita na. Kanayon na adawatan iti kwarta, tapno adda pagsugal na. Manang? Nakunapay idi kanyak ni papam. Anailawan ang asawa kani Doña Dolores. Anya? Iti may isang aldaw, pimanaw ni papam. Di na imbaga no sa dino a lugar tinapanan na. Ha? Nagsubli, kalpasan ti sumagmamano a bulan. Naliday ti rupa na. Kan saan a makaid na. Aging gaarim mapis ti bagina. Saan a makapangan? Anya?
Naulimag kan nalimad day di papam, senyorita. Di na imbaga no anya ti marikrik nana. Limad mat api masyar idi ni Manang Ansing, ijay mansyon. Nagpaot ti panagsarita da. Rimwar ni Manang Ansing nga da imot na apapapel. Diyak mo, no anya dagijay apapapel. Kumusta nga, Ignas? Masikog ka din ni Celia? Ah? Sika talaga, Ansing. Saan pa'y ang mapasamak dayta? Nagkapoy ka mutin, Ignas. Agayan ayat kayo mutin ka ni Celia. Wano, urayan pa'y amal pastikal lay sayo. Saan pa'y ang mapasamak dayta akalay sa, Ansing? Ay sus, sambutem. Barang aganak pa ni Celia. Mala, di naktulip-lipatan into nagkalay sa kayo. Ta siyak to timay sa aninang. Madanon tulat ta dayta. Ignas, kita da Celia kan Diana. Seryoso dang agsarsarita. Siguro, pagsarsaritaan da man ng love life da. Ansing, Sana all, my love life. Ay, umapala kada kayo. Isong agpaaramak mo no at dapay mangayat kaniyak. anya? Sika ko mati kayat ko. Ngamnimot sila ti pinilim. Ignas. Ay ayatak ni Diana, papa. Isulang ti babae itibiyag ko. Adula amin dayta panagayat. Awan tinasayat ngayt den tinalabos a panagayat. Papa, Napatpatag ti kwarta. Gapota maaramid mo amin na kayat mo. Napanandag iti insursuro ken ka. Saan ka dingin bagagken ka akapat ganti kwarta itin tiro alobong? Naawanan ti kwarta. Awan maten ti sirbim diti lobong. Gapota agbanag ka lang nga nakakaasi. anya. Kitaem ni Dolores arupat kwarta. Kanayon niya agpagatang kanyak iti alahas. Baybay aklang, gapotad ka sa pulak kenkwana. Anya? Ket, inton awanin ti kasapulak kenkwana. Siya kon amismo timang paltog iti ulo na. Narabak ka talaga, Ansing. Saan ka pa ila nagbaliw? Ay, nasaan ka rabrabaken, Ignas. Crush ka idi. Ngam di nak mo pampansinan. Ururayak pa idin nga agkanak. Ngam di mo mat inaramid. Iso na paayak. Anya? Ay, makasasawa akmutin, Ignas. Iso na lang ta. Awan samutin tagdaton kanyak. Tabaketak launa yun. Ansing, di ka mapukawan itinamnama. Dumtang tulat ta ti lalaki aparaken ka. Kanon tupay nga ya dumteng dayta. Inton maisbuakon ti sapin ko. Anya? At damot dagiti nagbali na kaya nayat ko ngem awan tinagpaut. Didak ka numaanusan. Tapay mat, Ansing. Nagsabong ka no ti payud ko. Gaputa agtabtabako ak. Anya? Jakmut ngamin maliklikan tagtabako. Kay kayat ko nga angutin ti asok na. Saan kayo ka din anaikan iti gundaway ang nagsarita kan ni Auntie Ansing? Iti day di agundaway, Manang Celia? Saanan, senyorita? Sinambot laang ni Manang Ansing ti imay iji mansyon, idi awan ni mamam. Anya nga tadagidjay apapapel nga imot ni Auntie Ansing apimanaw. Diyak masungbatan dayta, senyorita. Nilaang antim nga ansing ti makasungbat. Manang? Panagkunak, napatag apapapel dagijay. Imasidagak idi ka ni papam. Kat nakunana, ama urnos tulat tati amin. Saan ang nalawag kanyak no anya ti kayat asawan ni papam iti dayta na ibagana? Anya? Diyak matla tayong kaskaso idin. Gaputa pampanunutok ti kasasaad day di papam. Agmamayo, kan saan una yun nga agsasao. Masya na kanilindon. Gapo kadag iti imbagbaga na kanyak nga agayat lang kini Diana.
Ngem jak pa'y mabalin na patayan. Gapu tayo sunto ti agbanag asaksi iti inaramid kanyak ni Doña Dolores. Kaya't ko madalos ang tinagan ko iti korte. Kaya't ko maibalod dagiti nagaramid iti dakas kanyak. Idi pala nga nabara tirik na kanyak ni Doña Dolores. Ken amok apasig a pamarang dagiti pakpakita na iti kalabas. Anya tinagsaritaan nyo, Ken ni Lindon. May papan ka dagiti negosyo mi, honey. Diyak kayat ti panangkit kita kanyak ni Lindon. Kaslada pang panggapan na ama di kanyak, honey. Anya. Napinta sa kababay, katamangahan no korsonada nakmat ni Lindon, honey. Mabutangak nga mga nugundawayan na. Sana mabalin. Syaklaan ti pakinayatam. Talaga, honey? Wen, honey. Isungarod niya ipapaay ko amin na kayat mo. Tapno naragsak ka lang iti dandag. Nukas ta nga rod. Ikanak iti kwartam tamapanak ag sugal, honey. Sure, honey. Amin na kitawem. Ipaay ko. Oh, thank you, honey. Saan ko mangagsakit tinakam mo kanya? No siyak itati ayan ti atensyon ni Papa Lindon. Aramid mamin na kayat mo, Doña Dolores. Agragsak ka. Agpapas ka iti kwarta ni Papa. Talaga kasta ti aramida. Kidawam amin akayat mo kini Papa. Gaputa saan nakaapaayan. Talaga mat. Ay ayatan nak nga ben ni Papa. Iso nga itad na amin nakasapula. Di mo am mo ni Papa. Katukad tibiyag mo dagiti kidkidawam ken kuana. Oh, Lindon. Napauli magkamatan. Nasakit pa iti panagkitam kanya. Kurang pa'y dagiti kinidaw mo kini Papa. Nayunam pa'y. Anya. Baknang ni Papa. Iso ang maitad na amin akayat mo, Doña Dolores. Agkiddaw ka. Aginggat kay kayat mo. Sa pala ko matasanda ka mailasin dagiti pulis nga day taglawlaw. Agpaliwak. Dimtengan ti ama ni Lindon al lider dagiti sindikata. At adapay itan ang mariribok ti probinsya. Mapanang iti lugar na nakakita ka ni Lindon. Sakpa sinurot ko tinagluganan na. Sandak matkit di basta mailasin dagiti pulis. Gaputa nagkalugungak. Kartingak pa'y timag na. Kahit mapanak di... Sarado ka! Pagsarsar dengan di pulis. Ituloy ko lang tatimag na. Makaamuditan. Mabitlaan ko lang! Di ka patayo! Kartingak pa'y timag na. Sumartag ka! Oh, nag-warning shot. Delikado na. Sana ka mabalin na lumaban. Gaputasan nga isudat ti kabusal ko. Tinakit ni Robin na gay! Oh, inayaban na nagiti kakadwana. Delikado. Tumaraya ko na! Bakante apasdak tinagpaknyak. Ngam sana ka natalgad dito eh. Sinurot nagdagiti pulis. Agsagana ka. Oh, kunakon kat. Mobil ti pulis ti dintang. Nung saan ang alumaman. Siyakmot ti matay. Ruben! Amugan ta ka lang iti unag ti pastag. Subukugan! Napanawlawan min ti pastag ka naglumangam. Pulis dagiti nakita ka nagpwesto iti saan uning adayo. Nabibilag dagiti armasta. Ngam saan nakasumuko. Adupay tinasken nga ramidak. Agsublita mo't laadagos iji ayan da Tata Ignas. Kalpasan na makagatang takadagiti masapsapol, anti ansing. Wen, Diana. Adun ti gatangan ta nga abasto. Tapno saan ta narumrumwari di balay da. Siyak amin da gastos. Ngam, amangan no maibuston ti kwartam, anti. Umdas pa'y laeng. Ha? Ay, nagpartak mo na ng overtake ka data di mobil ti pulis.
Amang ano da operation da, auntie. Nagturong mo't dita sentro ti lugan dagiti pulis. Anda nga tasana nasayata mapaspasamak dita. Sapay dumalyasat ta iti sentro. Ay, sapay la kumatawan. Ay, isabdang mo ti lugan, Diana. Parparaan na ta ti pulis. Wen, Auntie Ansing. Kuna ti pulis ang nakordonan ti dalan nga agturong iti papananta, auntie. Ay, wan nga road. Ay, nagadumot ta pulis iti aglawlaw. Adda pa yung checkpoint da. Itilangan sa bali adalan ti pagnaanta, Auntie Ansing. Ibuelta talaangan ti lugan. Adalakit ti operasyon dagiti pulis. Diyos ko! Ranipak ti paltog day jay, auntie! Ay, adaglalaban iti adayo apasit. Bumabaak man kit ti tayo nakbuyaan. Anya? Auntie, di ka di mabutang iti pinaltugan? Isaan? Anya kumanga iti pagbutngak. Kaslag buy-buyak lang iti pelikula ni Fernando Po Jr. Saan ka na bumaba, Auntie Ansing? Delikado ti kasta nga aramidam. Ay, Diana. Italaang nga mapasamak da ito'y. Oops! Napalaulawan ako na. Ngayon saan ang asumako? Makamunitan. Naskin alumabanak tapno sa anak amatay. Ruben! Saan ka na lumaban, bay? Matay ka lang no ramidam dito. Saan ang asumako? Umakarak iti paglamangan. Tapno nawaya ka mga ramid iti plano ko. Oops! Agsasaro ng tirani pagtermalay. Agarudo ka nga umatayo. Sa darumbang agtalinad kayo dito, nana. Delikado. Ada mapaspasamak karangit iti san unay nga dayaw. Kaya't ko lang tagbuya iti pinaltugan, sir. Auntie Ansing, saan ko maanatangkan ti ulom? Delikado, kuna ti pulis. Ay, sayang. Diyak makabuya iti pinaltugan. Asino ay dagiti kalaban niyo, sir? May sa po gante, nana. Di na kaya ti sumoko. Pumanaw kayon. Tapno saan kayo may raman? Saan kami may raman? Kaputa dayo mo ti paglalabanan da. Oray pa, nana. Pumanaw kayon. Ay, Oh my God, Auntie Ansing. Saan arumbang nga data dito ay? Delikado at tao ni Ruben. Iso pumanaw kayon. Anya? Ruben? Kunam, sir? Ni Ruben ti karangrangat yo? Anya tiramiden ni Diana. Tanigayam Ruben, tikarangrangat dagiti pulis. Gagayem, di uliwayan adenggen, di tuloy, tinubela tayo anapaulwan. Tugot, di napalabas. Nobela ni Sagani Yalong Bulyeser, ken itimo direksyon, Virgie Paclay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo. TMPBC Drama Production Center iti DZWT 540 Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami itin kay Panang Tarabay.